Assalamualaikum sedulur. Kali ini kita tidak akan ngedrone, tapi arep dolanan helikopter. Helikopter mungil, cilik banget kayak si Eja. Ceritanya baru beli dia, pas tuku. Untuk duit lebaran malah nggak tuku dolanan drone. Cilik banget. Nggak jadi. Tuku nang ndi aja? Iya. Hah? Nang toko mainan ya? Karo Dias melu nututi malah pengen deleng ki di Purna kayak ngapa bisa ora dijajal nang omah malah langsung mabur dewek. Orang nganti 1.000 ke dolanan kayak iki merek ke biar gane untuk 14 tahun ke atas. F380 ini bisa dicas nih, bisa dicas ini casannya. Jadi kalau nganggo cas HP bisa langsung nyolok USB sing dicas gini top. Terus remote cilik banget, remote kurus tar karo up nganggo baterai jam cilik ya. Baterainya ya langsung bagian lapangan kok anu mbok mabur. Jadi nang lapangan luas nek tiba nang payon kan susah njupute karena kan tebluk tiba jeneng sukat-sukat ya tibane dia jatuh ini. Ora pecah. Ditangkap kayak gitu. Makanya dia jatuh. Tangkapnya susah. Coba ke on off nang kene. Hati-hati. Kan drone. Namanya gitu. Tuh. Ya. Hah? Mabur dewek. Kena angin aja. Udah pada basah lagi. Basah nih. Ya ketok. Awas. Waduh. Oh gitu. Kan tadi aja Remote-nya gimana aja? Tadi aja start. Oh, pencet start. Lah. Bisa pencet. Yo, naik. Lah. Kejauhan nggak bisa mencet start. Susah. Jauhan. Tanpa kejauhan namanya. Baterainya habis baru cas. Langsung ya. Gini aja ngucapin. Enggak. Satu.
Lucu ya. Lucu banget helikopternya. Andul-andulan top. Ya jangan ke situ-situ aja. Bawa sini aja. Anginnya ke sana. Jadi anginnya arah mana? Mana? Anginnya tuh. Jadi nggak kuat ini tuh angin. Harusnya pagi-pagi nih. Bawa sini. Bawa sini. Coba kamu megang. Yes, awas. On. Ya, baterainya udah lemah kali. Ya. Hah? Nggak bisa naik. Tuh. Ya.